Hospital Siloam Jakarta, Indonézia, fó prioridade ba pasiente Timor-Leste hodi hetan atendimentu ne'ebé di'ak. Xefe Seksaun Asuntu Apoiu no Médiku Hospital Siloam, Jakarta, Indonézia, hateten, pasiente Timor sira ne'ebé durante ne'e halo tratamentu iha ospitál refere, médiku sira fornese servisu ne'ebé komprensivu hodi trata pasiente sira ho di'ak. Kami memberikan pelayanan yang sangat komprehensif untuk pasien-pasien di Timor Leste dan memberikan dokter-dokter yang memang senior di bidangnya. Jadi, kami pastikan bahwa keselamatan pasien, kemudian outcome dari pasien sehingga pulang dari rumah sakit kami itu baik. Dan kami juga memastikan dokter yang nanti akan merawatnya di Timor Leste itu terinfo dengan baik, karena kami akan melakukan koordinasi dengan dokter di Dili atau Timor Leste untuk meneruskan perawatan bila memang ada perawatan lanjutan di Timor Leste. Kami mempunyai kolaborasi yang baik untuk pembiayaan dengan Timor Leste. Jadi hubungan itu sudah baik sekali ya untuk pembiayaan. Eric informa, kona-ba kustu administrasaun ba pasiente timoroan iha ospitál refere, la iha problema, tanba Hospital Siloam Jakarta halo kolaborasaun di'ak ho governu Timor-Leste. Daudaun ne'e, totál pasiente timoroan ne'ebé halo hela tratamentu iha Hospital Siloam Jakarta, Indonézia, hamutuk na'in neen, ne'ebé sofre moras kankru, fuan no moras seluk tan. Efigénia Babu, Tomás Soares, GMN.